Owczarek, studiogość, profesor doktor habilitowany inżynier Juan Carlos Colmenares, Instytut Chemii Fizycznej Polskiej Akademii Nauk. Dzień dobry, witam serdecznie. Dzień dobry, witam, dziękuję za zaproszenie do studium. Dzisiaj będziemy rozmawiać o bardzo interesującym paliwie przyszłości być może, no bo na razie ropa naftowa jest głównym, no i widzimy, z czym się ropa naftowa kojarzy. Wydobycie, przetwarzanie, dystrybucja, ekolodzy krzyczą, a tymczasem jest inna substancja, która być może wkrótce zastąpi ropę naftową. No, ku oczywiście płaczowi, zgrzytaniu zębów inwestorów, właścicieli. Tak, o ile pozwolą. Tak. No właśnie. A taką substancją, o której rozmawiam, jest lignina. Proszę, każdy to zna, każdy gdzieś tam pewnie ma skitrane w domku. Tak, to znaczy lignina. Lignina na tyle jest ciekawe, bo co to jest? To jest odpad organiczny, chemiczny odpad po produkcji papieru. I to się liczy w tonach na całym świecie, w milionach ton. Więc tutaj nasz zespół myśli bardziej o tym, że jeśli mamy odpad organiczny, byśmy korzystali do zrobienia czegoś fajnego. I tutaj się myśli o potencjalnych paliwach z tej ligniny jako odpad organiczny, który tak naprawdę jest tylko, wypala się na świecie, nic nie robi się specjalnego. Ponad 97% tej ligniny idzie na spalanie tylko, a nie ma jeszcze procesu chemicznego, gdzie można było z tej ligniny, która tak naprawdę wygląda z zewnątrz tak podobnie. Także wszystko to, czym nas tu zaśmiecał Wiesław Przybyłowicz, no to ta lignina byłaby, proszę Państwa, jako paliwo dobre, ale za mało tego, a i za dużo. O, tak. Ostro, jak Wam powiedział, śmierdzi i tak dalej, dlatego pewnie naukowcy wcześniej nie zajmowali się nią, bo to była bardzo mało ciekawa, ale pod kątem chemicznym tam siedzi w tej ligninie sporo takich związków organicznych, aromatycznych, gdzie można po prostu produkować nie tylko biopaliwa, bo to byłoby biopaliwa z ligniny, czyli z takich drzew tak zwanych biopaliwa, ale również można produkować takie półprodukty dla przemysłu farmaceutycznego na przykład, co jest bardzo ważne również. A to jest gama produktów, można tam zrobić oczywiście, pracować z ligniną, jak Pan powiedział, że jest taka, jaka jest, mało pociągająca, ale można, nasze pierwsze kroki są ku temu, żeby kreować sobie, zaprojektować taką technologię, która daje taki efekt na przyszłość. Ale z punktu widzenia chemii, jak taki proces pozyskiwania energii z ligniny wygląda? Trochę skomplikowane, dlatego że sama lignina, ona jest skomplikowana w swojej strukturze. Ona nie jest takim jednym związkiem, ona jest tak naprawdę taki biopolimer trójwymiarowy, który posiada sporo innych tam związków i ona jest taka kapryśna i trudna powiedzmy do ruszenia chemicznie mówiąc, po to jest lignina w drzewach, żeby trzymać pień drzewa bardzo silny, nawet mikroorganizmy, bakterie działają na drzewo, ale ona jest tam silna i chroni drzewo. I dlatego, że chroni drzewo, to dla naukowców jest wielkie wyzwanie, jak tą ligninę tak w naszym sposobem tam, albo sposobami takimi chemicznymi degradować lekko, po to, żeby produkować takie związki organiczne o dużej wartości dodanej, tak. Więc jest dużo zainteresowane na świecie, ale również ona jest kapryśna pod kątem chemicznym, jak można tak selektywnie, tak wybiórczo z niej, która jest taka twarda do ruszenia, zrobić takie związki chemiczne, które nam są potrzebne na przykład jako paliwo albo jako takie polimery, na przykład zastąpić te wszystkie polimery, które są zrobione z ropy naftowej, te plastiki, zastąpić po prostu polimerami, które pochodzą z takiego odpadu organicznego, która jest lignina, czyli mamy dwa problemy rozwiązane na przyszłość. To jest tak bardzo pięknie, wygląda, że mamy nie mamy odpadu organicznego, ale ten odpad jest wykorzystany w syntezie czy w produkcji takich związków, co wykorzystamy na co dzień, jak na przykład produkcja leków czy tam paliwo. No ale paliwo takie, że nie wiem, podjeżdżamy na stację benzynową typu dieselek, nie? Jaka? A wie Pan, tak 20 literków ligninki. Piękne, tak. To jest, tak jest w naszej wyobraźni naukowców, czyli przynajmniej w mojej wyobraźni, tak, że ta lignina, oczywiście ta lignina na stacji benzynowej nie będzie ta czarna, śmierdząca lignina, tylko już będzie po procesie, pewny kilkuetapowy proces. My współpracujemy z różnymi krajami w tym kierunku i tak dalej. Jest to bardzo jasne, jest to bardzo skomplikowany problem,
ale pierwsze takie wstępne wyniki wskazują na jakieś takie zielone światło, gdzie można lepiej wykorzystać tą ligninę, aniżeli spalić ją, tak? Po prostu to jest szkoda tych związków aromatycznych tam w tej lininie, gdzie można spokojnie wykorzystać nie tylko do paliw, ale można wykorzystać tak do produkcji leków, które wie pan doskonale, paliwa się liczy w tonach, ale jeśli ma pan pół grama jakiegoś leku, to się liczy w milionach dolarów, więc to jest bardzo ważny biznes też, jeśli można było wymyślić taki proces, gdzie z ligniny produkujemy leki. Wyobraź sobie, że mamy taka czarna maść śmierdząca, a z tego kiedyś tam po takim procesie możemy dostać lek na ból głowy albo jakiś inny lek bardziej skomplikowany. Tak, mężczyźni marzą o tym leku. Lek na ból głowy to jest największy problem każdej relacji. Tak. No dobrze, ale to zielone światło, jak wygląda to zielone światło? No bo rozumiem, że po jednej stronie jest ta właśnie czarna, oleista, kleista, śmierdząca materia, masa, a z drugiej strony jest jakieś pana i innych kolegów marzenie, że właśnie leki, że polimery, jakieś materiały, że mniej... I w którym momencie tej drogi jesteśmy? Bardzo dobry punkt pan porusza. Tutaj to jest tak, że na razie my pracujemy na takich modelowych związkach, które znajdują się w ligninie. Tak się zaczynają badania naukowe na takich modelowych związkach, żeby później iść bardziej skomplikowane, czyli już na końcu pracować z czystą ligniną i tak dalej. My prowadzimy badania w dwóch takich liniach badawczych, dwóch takich powiedzmy drogach badawczych, gdzie jedno jest na modelowych związkach, ale drugi też próbujemy już troszeczkę działać na tą czarną ligninę, tak żeby z nią przynajmniej nie udało się, powiedzmy, likwidować ten zapach. Także to chyba wiecie państwo, ta lignina to pół żartem, pół serio, bo rzeczywiście Przybyłowicz to tutaj nam śmieci zostawiał codziennie jakąś ligninę, tak, codziennie, tak. Można było produkować, ale grupę związków, nie Daj spokój. chemicznego czy drugiego.